Bon, je vous fais le topo. Alors aujourd'hui, point météo, bah il neige pas mal même. Là je m'enfonce d'ailleurs. Il neige tellement en fait depuis hier que tous les cours aujourd'hui sont annulés. Donc il n'y a pas de classe, il n'y a rien du tout. Bon, moi je m'en fous un peu parce que de toute façon, là c'est quoi, faut que j'aille bosser. La bonne nouvelle, c'est que j'étais en retard, bah maintenant au moins je le suis plus. Ça c'est bon. Et puis voilà quoi. Fait moins combien, je sais pas, il doit faire moins 12, moins 13. On va dire que ça s'est réchauffé depuis l'autre jour. Et il paraît que ce soir il y a beaucoup de vent, enfin il y en aura beaucoup. Et il va faire beaucoup plus froid. C'est un super bonheur. Mais voilà, il y a de la neige, ça c'est cool. Voilà. Et... il y en aura pas de... ça crache. Bon. Anyway. Short. I'm here at the terminal. I just spent 10 minutes getting off of Chestnut Street. Now I have operators that just got seated with the Hop et... voilà. Bon alors, selon ce que m'ont dit les Américains, ce qu'on a là c'est une neige sèche. C'est-à-dire que c'est une neige qui a tendance à rester en poussière et on va dire à... Comment ils disent un truc genre sweeper les voitures avec un grand coup de vent. Donc beaucoup plus dangereux qu'une neige qui se colle parce que au moins une fois quand elle est collée, bah elle est collée. Là cette fois-ci c'est une neige qui est capable de se relever du sol. Enfin bon voilà, c'est comme ça. Et réattaquer une deuxième fois.
Yes, exactly. You have to go east